Ngenang berita di Bau, Pasar Siniawan ditu deka ngenap Jalai Sarawak Delta Geopark ti deka diregister nengah UNESCO Global Geopark enda lama da. Premier Sarawak Datuk Tinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah Sarawak diatu udah pas seriniah keterubah ngambi digazet nengah badannya berindi ari semua penteba udah dititih. Ku iya, Pasar Siniawan bisi pengulih besai nengah penyelai budaya, sejarah, landscape rampa menua sereta pematak global baka Festival Music Country Siniawan SCMF ti mega pengerami music country pemadu besai di Asia. Jadi Siniawan ini akan menjadi daripada trail dunia yang ada geopark kena diiktirafkan oleh UNESCO. Kalau UNESCO, jadinya akan point to point yang become secure. Secure. Jadi kita menjadi satu daripada route geopark dan ia menjadi tarikan yang akan mengembangkan ekonomi. Iya madah munyinya lebuh dirandau ba pengerami bejadi projek Waterfront Siniawan ditu kena hari 6. Premier Sarawak madah nengah pemisik Serikat Penerbai Kediri Air Borneo ila, Sarawak ulih nyambung Geopark kandang menua tu ngau Geopark dunia ti bukai baka Pulau Jeju di Korea Selatan dikena ngemuntang sida datai ke Sarawak lalu berati kediri penyelai Geopark ti bisi ditu. Nambahkannya, Datuk Tinggi Abang Zohari madah Perintah Sarawak deka ngemansang infrastruktur rentayan penyambung ngagai Siniawan nengah projek nyelitik Jalai Bau ke Kuching dikena ngemuntang akses penyambung ditu. Minta pola jaya lama ya. Kuching Bau ah. Empat lorong, kan dua lorong. Nya dua ya kedai ya, dua-dua ya. Jadi empat. Punya dua lorong ya, nak dua ya nak datang kedai ya. Nya tu dua-dua. Kedai Pan Borneo Highway. Kita ada dua, sikit Pan Borneo Highway, sikit Jalan Penisen tu. Jalan tu, eh, jalan menuju Bau ya. Sampai ke apa nama Sematan. Apabila kita upgrade infrastrukturnya, senang orang datang ke Siniawan tu. Semeratai Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif dan Seni Pemerintah Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Sapit Menteri Pengangkut Sarawak, Sungai Ngau Tasik, Datuk Henry Harry Jinep, Kaban Kunsi Negeri Adun Serembu, Tim Kat Chairman Komiti Besar Pengerami menjadi ke projek Waterfront Siniawan, Miro Simo, Adun Bukit Semunja John Ilus, Presiden Serakup Nasional Dayak Bidayuh DBNA, Datuk Ik Pahon Joik, Presiden Bagi Menua Kuching Dayang Juanita Azizah, Abang Morshidi serta temuai kebukai.